Kaget gua. Ini ada apa ini rame-rame ini? Emang abang nggak tahu nih tuan rumahnya lagi punya acara? Nggak tahu gua. Lagi nunggu besannya. Oh, besannya. Iya. Waduh. Dari tadi datang-datang kenombreng-kenombreng. Masa petasan. Buset. Sebelumnya saya mau ucapin dulu nih, Bang. Bagaimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau kita mau ucap salam kita kudu jawab, Pak. Tapi begini, Bang. Ya. Rumah kedongan rumah Belanda pagarnya kawat tiangnya besi. Abang bersama rombongan datangnya dari mana mau ke mana? Kalau kampung sini kudu permisi. Jadi kita kalau kemari kudu permisi. Permisi. Bang, Woi, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Nih Bang, saya beserta rombongan Bang, mohon diterima dengan senang hati Bang. Tenang aja dengan senang hati. Kurang apa kurang. Kita kalau kayak begini jadinya bang ini semangat main juga. Bang ada tuan rumah di koma di Keramat Jati tapi mateng air mau lari. Hormat abang ya terima dengan senang hati tapi ayo tahu ada apa abang datang kemari. Jadi coba tahu maksud dan tujuannya. Abang dikasih tahu. Oh, dikasih tahu. Waduh, Bang, ada siang, ada malam, udah pasti ada bulan dan matahari Bang. Nih Bang, kalau bukan lantaran perempuan di dalam, nih juragan gua nggak bakal datang kemari Bang. Perempuan. Burung nori terbang tinggi, mentok di pohon jangan ditangkap. Abang lantar perempuan dibawa kemari, emang di kampung abang nggak ada yang cakep. Bang, soal perempuan Bang, di sana nenek-nenek pakai legging udah cakep Bang. Waduh, Jadi Bang Jaya kemari lantaran perempuan. ini pasti. Tanya perempuannya siapa namanya? Bang, ngomong siapa perempuan ini? Bang, namanya Rena Bang. Rena. Oh, Rena, yang panjangnya Rena Reni. Iya benar. Iya panjang Rena Reni. Panjangnya Rena Rini. Siapa? Rena Bang. Rena anaknya siapa? Ini makanya baca siapa? Iya. Katanya Bang Jasep. Lo nanya engkau aku gamparin. Bang Jaset. Iya Bang. Benar. Tapi begini Bang, abang nggak salah di lemari tapi saya yang nggak ada kunci. Abang bersama Bang Jaya nggak salah di lemari, tapi Pak Rena udah yang punya. Wah, oh, Balik. balik. Udah ada yang punya. Ada yang punya. Balik. Balik, Bang. Beruntung kuburan kina kuburan Islam gua. Tuh, dengerin. Biarpun si Neng bapak mamanya yang punya, tetap apa saja kudu dibagi. Kasih gini, jadi abang mau masuk ke dalam. Bang, dengerin baik-baik pisang batu dalamnya busuk-busuk lantaran banyak kulitnya. Abang bersama rombongan nggak izin masuk, menurut saya punya persyaratannya. Syaratnya apa? Syaratnya, Ya, bawa nggak parcel? banyak, jangan khawatir. Buset. Satu mobil gua bawa. Waduh. Bakal nguruk. Tenang, pokoknya rumahnya tuh di tingkat 10. Enteng beratnya bakal abang sanggupin. Jelas gua sanggupin. Undur-undur jalan yang mundur narok rak Islam. Daripada gua yang mundur mendingan lu yang gua kagak mati. Iya mati. Ini dia yang nikah kita yang mati. Mana anak kita masih kecil-kecil. Lawan ini. Saya emang kalau saya lawan kakak nggak mau lawan sama. Hah? Ada. Iya. Bos Eko. Namanya Pasir Putih Bos Eko. Ada. Ini adeknya. Buset, percaya kita. Kecil, bawaannya belum diangkatin. Bang, begini bang, burung putih jadi pang penaruh ke semak semua kundur. Nyari pulang rasa malu, kejadian di mana rumah nggak bakal mundur. Oh, lu nggak bakal mundur. Bakal mundur bang. Benteng mana di beko narak kerak di selatan. Tenteng jangan merasa jago bergerak pemuda. Tangkap. Ayo. Hati. Hati, hati, masih ikut. Lari, awas, hati-hati bang. Oh, Colok bang, colok. Lemparin aja. Lemparin aja bang. Lemparin aja nggak apa-apa. Lemparin. Bang, go. Jangan. Ngaco. Waduh. Waduh, laki begini. Waduh, di bawah. Iya. Kalau yang buat produk kita yang receh aja yang dikomeni kok. Iya, kalau yang repot ada bagian kita. Bang, ulah hati bang, bagus. Jadi masalahnya kalau ada BPJS jangan dipungutin, misalnya. Ntar ada goloknya lah. Apa? Tekuk bang, tekuk. Oh lu mau coba-coba? Gua mati-matian ngebelain Bos Eko. Apalagi gua mati-matian ngebelain Bos Eko. Bos Eko, bos gua. Coba-coba. Oh bang, hati-hati. Bos Eko. Nyari. Udah bang, maju aja kita yang ambilin. Nyari. Awas. Nah, lemparin bang, lemparin. Bang, ya. Yes. Kamu ngapain? Ngapain? Kebo, lu isep dari pantat sampai budi-budi. Ayo. Boys, boys, boys. Bos Ahmad apa ya? Bos Ahmad ya. Bersama Bos Eko. Warga bersama pejabat udah tenang. Orang lain kita percaya royal-royal. Jangan sampai kalah. Ini mah belum apa-apa. Belum apa-apa. Belum. Tenang aja. Lagi di rumah. Bapak Kasep, nyiapin. No, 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 no. Lu kalah ya? Lu kalah lu. Kalahnya kagak ada palanya. Ini jagonya. Nah, aduh, pantat kita marah lu kebenaran. Kenapa lu takut dia bayar? Orang metiup. Susah niupnya. Udah kemarin nih. Emang ini rambut olahraga nih. Ubanan doang. Kita kalau nggak ubanan tolong makan yang enak-enak. Bang, bagaimana? Udah takut takut. Mana? Orang begini. Yang ini. Iya. Pulang. Oh bang, Mundur. Itu pengantin gua mau bawa. udah saya mundur dah, takut ngeliat kumisnya. Alsu, alsu. Udah bang aja dah. Lu lagi aja bukannya mabur. Aku harus kita dari sana bos. Tahuan palang pintu main habis zuhur jam 8 gua suruh nyamper. Lu kelamaan sial. Gua mau nungguin Jos. Aturan gua ngopi dulu. Udah sampai sini gua ditinggal malu lu. Ayo bang, banting. Nung nung nung. Telat sial. Oh ini keamanan pabrik kerupuk. Ayo. Oh, banting. Woi, yo, gua jepit ke sono. Yo, banting. Yo, banting. Masuk. Sok, Gua ke sini. sok. Tuh. Gua bikin ceker lu jempol semua. Wes. Wes, gua kejepit tuh. Iya tadi abang begini. Pukul, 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 Ayo. pukul. Tuh, tuh, tuh. Oh, gua dijatuhin. Iya. Ya gua mah dijatuhin yang penting sawerannya udah rata ya. Belum habis. Kalau lu kagak mau kalah, dia nggak mau menang. Oh begitu. Nah sekarang ini lawan. Ayo. Kalah dia bang. Kalah. Lawan. Nggak bisa masuk. Iya. Enggak, nggak bisa masuk. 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 Coba. Ayo. Ayo. Lu tinggal pilih yang mana? Lu kagak berani. Gua juga nggak berani yang gede mah. Yang kecilan. Mau yang mana pilih? Yang kecilan, buset yang gede. Atau ini kecil. Udah jangan pakai lama bang, gua mau nganterin juragan gua masuk ke persalinan. Nanti dia minum bidang kali. Intinya gua mau numpang makan di dalam. Numpang makan? Iya. Nasinya gua keruk. Nasi lu keruk. Iya. Gua duduk di bangku. Bangkunya gua cacat. Gua diambal. Ambalnya gua gulung. Pelit setan. Iya, orang duduk di mana? Gua duduk di mana? Atau ambal digulung aja epok. Iya. Dan kotor-kotor. Udah sekarang begini aja, Bang. Biar lu gede, gua kecil, gua banting remek lu. Bang, nih peci gua warnanya hitam. Makanya juga kudu dipaksa karena kamu. Sebenarnya hari ini gua nggak mau berantem. Berhubung lu yang maksa pol bulan. Sendal, juara pakai sendal jepit. Nah, pabriknya ada di sono. Buka. Aduh. Curang. Curang. Itu pada nyagar sama pakai sendal. Bang, lanjutin. Ayo. Bos Eko masih ada. Masih ada. Musik. Sangat lanjutin. Mana mau jauh? Dia udah kalah. Oh, itu juragan gua dari juragan gua. Juragan abang. Gua juragan gua. Juragan saya lagi nyiapin. Nyiapin duit. Lagi nukarin. Nukarin duit. Nukarin sendal. Bang Kebon Jauh, Kamal Muara. Ya. Udah barang tentu jauhan kali semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya juara, liatin gua dikit buka permainan. Jangan ada yang meleng. Iya. Lewat gatel, lewat. Lewat ke depan. Abang punya, saya juga punya. Nih, liatin nih, baik-baik. Tuh. Bos. Ayo, cendol, cendol, tong nasi. Karena kurus, jadi kalau diangkat. Pegangan. Jangan bikin malu loh. Pilih mau yang mana? Nih yang ini. Mana? Aduh, berapa lagi? Benar-benar Puspa. Ini nggak ada lagi ngelemparin. Hah? Oh, lu dilemparin batu. Banyak, jangan khawatir. Mari, Bang. Sekalianan aja begini malah. Ya udah. Ya. Halo, halo. Aduh, ibu ini ibu ada barang. Ada, itu dan sini, dan sini. Siap. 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 Gorok lah, gorok. Gorok. Udah gorok, gitu gorok. Udah gorok. Ayam aja semprot. Rambut gua pakai orang lain udah semprot gimana? Kalau itu kan bohongan. Iya. Jadi beneran. Alah. Malu gua lu. Kan jagoan apa? Minggar. Minggar. Iya. Nah. Yang muda kalah masa kalah sama yang tua. Eh, siapa yang punya nama? Hah? Siapa? Si Genta. Wah, Genta. Orang banyak paling utang. Dia melintingan. Pakai disebut. Siapa? Saudara punya nama? Oh, lu pengen tahu nama gua? Iya. Nih si Bonan. Si Bonin. Wah, iya. Apa si Bonin? Si Bonan kalau bobo malamnya suka nenen. Ada pulas apa depan? Nenen. Bobo sambil nenen. Wah, iya. Eh si Bonin, mendingan lu kundur. Wah, pantang bagi gua mundur. Lo dia belum ngadu. Si tukang keremang kayu ya, tukang gado ada tiga. Sekarang ngomong pada pikiran, nih pinggang gua bikin pada tiga. Eh, kelapa hijau ditusuk pelatih kuda delman terus jalannya. Banyak jago-jago yang mati nih jurus pukulannya. Wah, jurus pukulannya. Iya. Tangan kiri pegang pita, tangan kanan pegang pikulan. Nih, gini hari jangan banyak kita. Puting harga. Wah, tahan jago gua minum dulu, capek. Minum lu. Capek. Jangan bikin malu. Yang ada sinar terang. Awas lu kalah lu. Kalau lu kalah kan bisa kebelangsang gua. Awas, hati. What? Padahal badan tenaganya ya. Ada musik adem amcep. Iya. Musiknya jauh sih di sono. Ya udah biarin orang-orang kawin lu yang diaduk. Apa? Jangan. Gua jelas. Woi. Buat. Jangan bikin malu lu. Kalau lu kalah urusan bisa ambak-ambak. Sikat. Pelan-pelan. Minum dulu ya. Kalau kali ini gue ribut minum dulu. Layanan potong lu. Bocor itu. Salah. Nah, ayo lu gua pijitin dulu. Wow. Bacok palanya, bacok. Jangan lupa pakai dimatiin, itu kan pakai duit bayarannya duit pelanggan. Bukan tekuk jakar, sama jasa. Jangan bikin malu. Bungkusan gue pada laku. Ini bungkusan gue ketawa bang. Lo jangan ngadu lah, lo jangan ketawa-ketawa aja lo. Ayo. Kita kalau lemparan dikit nggak mau lah. Nah, kalau mau tuh nggak usah khawatir masalah duit mah. Terus masih ada. Ya, Aduh, masih sekali doang. Terus ini. Terus, kalau masih ada duit berarti terus. Kata dua rumah jam 6. Lonjakan nih. Nah, 6. Ya, bagaimana? Boleh masuk? Udah dulu, Cang, hidung saya masuk air. Woi, ini ngomong-ngomong, ini kan lo jangan, gue tahu lo saudara, gue mau pulang dulu ya. Ayo. Bang. Ya. Udah saya akuin lah. Karena di desa Muara mah. Mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong petiki. Oh ya. Mangga bukan sembarang mangga. Mantu yang kayak Bang Jaya yang udah kena party. Jadi diterima. Terima Bang. Lalu, ayo, Bang, saya punya pantun buat pengantin laki. Ini hari Senin, besok hari Selasa. Ini gini hari jadi pengantin, bentar bareng baru berasa. Lu jangan pengen ya, gua pengen kontekan dulu. Ya, saya ucapin Bang Jaya dan sekarang makanya saya persilakan masuk Bang. Terima kasih buat keluarga besar dari Wakil Jasad dari Bang Jaya. Keluarga besar terima kasih banyak. Ya mohon maaf ya kalau ada kekurangan. Nih, bocah kalau mau promote di sini nih. Ya, makasih ya. Ganti. Ganti kalau promote berarti kata. Jangan sih kembali, ganti, jangan. Di sini.